Dia daoibh, a chairde, tá fáilte romhaibh isteach chun na cistine liomsa, Diarmuid Ó Mathúna, ó Phota Caife i gConamara. Tá mé ar bís oideas álainn, gasta agus blasta a dhéanamh i dteannta le Féile UCD anseo. Tá muid chun moules frites a dhéanamh, nó diúilicíní le sceallóga. Is oideas álainn traidisiúnta Francach é seo, ach an rud gur maith liomsa faoi ná go n-úsáideann sé go leor comhábhar atá le fáil ó cheann ceann na bliana anseo in Éirinn. Mar sin, níl mórán ag teastáil, thart ar kg diúilicíní, cúpla práta deas mór, beagáinín íle, ola olóige atá agamsa anseo, d'fhéadfaí ola síl ráibe a úsáid lena é a choinneáil níos dúchasaí fós, beagáinín peirsil, 2 ionga gairleoige, oinniún beag nó, má tá siad an-bheag, cúpla ceann, 150 ml uachtair agus 150 ml fíon geal. Anois, d'fhéadfaí ceirtléis a úsáid ach oiread lena é a dhéanamh níos dúchasaí fós. Mar sin, gan a thuilleadh moille, tosóidh muid. An chéad rud atá muid ag dul a ullmhú ná na prátaí, mar tógfaidh siad sin tamaillín le bheith ina sceallóga san oigheann. Tá muid chun iad a ghearradh go han-tanaí. Anois, fhad is tá siad breá glan, is maith liomsa an craiceann a choinneáil orthu. Tá muid chun iad a ghearradh ina frites, nó go thar a bheith tanaí, thart ar leath ceintiméadar an cheann. Agus isteach leo i mbabhla mór. Doirtfidh muid braoinín ola tharstu. Agus beagáinín salainne agus déanfaidh muid iad a mheascadh go maith le go mbeidh siad clúdaithe leis an ola. Agus ansin scaipfidh muid amach iad ar cúpla tráidire bácála. Agus isteach leo san oigheann fuar. Cuir an t-oigheann sa tsiúl ag 200 chéim agus scaoil leo cócaráil de réir mar atá sé ag téamh. Anois, agus na prátaí ag cócaireacht, tá muid chun na hoinniúin agus an ghairleog a fhriochadh don bhun a théanns leis na diúilicíní. Bíonn blas iontach ar na hoinniúin bheaga seo ach ar an drochuair tógann sé i bhfad níos mó ama iad a ullmhú mar go gcaithfidh tú 3 oiread craicinn a bhaint. Agus tá muid chun iad a ghearradh go breá mion. Agus anois tá muid chun braoinín íle a chur ag téamh ag meánteocht íseal. Agus tá muid chun na hoinniúin a chócaráil go mall ann. Coinnigh an claibín ar an bpota le go n-éireoidh siad bog gan iomarca datha a chur orthu. A fhad is atá siad ag bogadh, déanfaidh muid an ghairleog a ullmhú. Arís tá muid ag iarraidh é a ghearradh go deas mion. Anois, théis 3 nó 4 nóiméad, tosóidh na hoinniúin ag éirí rud beag bog. Cuirfidh muid an ghairleog isteach leo. Déanfaidh muid iad a chorradh. agus scaoilfidh muid leo cócaráil ar feadh thart ar 3 nó 4 nóiméad eile. Coinnigh súil ghéar orthu, níor mhaith linn an ghairleog dó. Fhad is tá siad ag cócaireacht, b'fhiú dúinn labhairt faoi na diúilicíní. Caithfidh tú iad a ní má thá siad salach, is fiú é a dhéanamh in uisce fuar agus ná fág ann iad rófhada, is féidir le diúilicíní tachtadh nó bá. Mar sin, isteach leo in uisce fuar, bain aon fhéasóg nó aon rud mar sin atá orthu agus abair má thá beagáinín bairneach nó aon rud mar sin orthu is féidir iad a bhaint le scian nach bhfuil ró-ghéar. Agus ansin, b'fhiú a chinntiú go bhfuil siad fós beo. Mar sin, féach ar an leaid seo, tá an béal ar oscailt aige mar gheall go bhfuil sé i ndiaidh a bheith ina shuí ar feadh tamaillín. Agus ansin, má thugann muid buille dhó, dúnfaidh sé. Rud a thuganns le fios go bhfuil sé fós beo. Ní gá go n-osclódh siad ar fad mar sin, uaireanta má tá siad i ndiaidh a bheith ag bogadh thart agus rudaí mar sin beidh siad ar fad dúnta. Mar sin, nuair a chócarálfaidh muid iad, ba cheart go mbeadh siad ar fad oscailte. Agus go cinnte, mura n-osclaíonn ceann ar bith agus tú ag cócaireacht, ná hith é, mar tá an baol ann go bhfuil sé marbh. Is aoibhinn liom bia mara, ach tá baol ag baint leis freisin, agus bí cúramach freisin le duine ar bith a d'fhéadfadh a bheith ailléirgeach. Anois, cuirfidh muid i leataobh iad faoi láthair. Oh, an boladh atá ag teacht uaidh sin, tá sé dochreidte. Is aoibhinn liom an boladh a thaganns ó ghairleog agus oinniún agus ola agus iad ag cócaireacht. Tá sé ar cheann de na rudaí is draíochtúla ar féidir liom é a shamhlú ar chlár an domhain seo. Cúpla nóiméad eile. Níl mórán datha ag teacht orthu, níl muid ag iarraidh go dtiocfadh, tá muid ag iarraidh iad a choinneáil deas bog agus tá siad ullamh anois le baint amach as an bpota. Cuirfidh muid i leataobh iad. Bí cinnte go mbaineann tú gach rud amach as an bpota. Agus tá muid chun an pota a ní. Níor mhaith linn rian ar bith a bheith fágthaí ar bhun an phota nó dófaidh sé sa chéad chéim eile. Anois, siod é an chuid spraíúil de. An pota glan ar ais againn, tá muid chun é a chur ar theocht an-ard. Ansin, caithfidh tú bheith ullamh ag an bpointe seo. Bíodh an fíon agus na diúilicíní ullamh in aice leat, mar tá siad chun dul isteach sa phota te, tirim, ag an am chéanna agus ansin caithfidh muid an claibín a chur air go gasta. Anois, tá sé sin iontach te. Isteach leis na diúilicíní. Agus leis an bhfíon. Agus claibín air. Ní thógfaidh sé i bhfad orthu cócaireacht mar sin, tabharfaidh muid creathadh beag don phota. Is bealach álainn é sin lena chócaireacht. Beidh siad ag cócaireacht istigh sa ghal a tháinig mar gheall ar theas an phota agus ar a bharr sin laghdóidh an fíon beagáinín is tiocfaidh an milseacht deas sin amach ann. Anois, an bhfeiceann tú? Tá siad ag oscailt leo. Ná déan iomarca fútamála leo nó scaoilfidh tú an teas ar fad amach as an bpota. Fhad is atá siad ag cócaireacht, tá sé go maith againn an peirsil a ullmhú. Tá muid chun é a ghearradh go han-mhion. Anois, féach air sin. Théis 2 nó 3 nóiméad beidh na diúilicíní ar fad i ndiaidh oscailt. Agus beidh an fíon laghdaithe go mór. Isteach leo cuirfidh muid an t-uachtar agus na hoinniúin agus an ghairleog a rinne muid a ullmhú níos luaithe. Agus déanfaidh muid gach rud a chur le chéile. Agus sin iad réidh, chomh simplí leis sin. Déanfaidh muid iad a chur isteach i mbabhla mór. Bí cinnte go dtugann tú cuid den anlann álainn sin leat. Agus scaipfidh muid beagáinín peirsil tharstu. Agus ba chóir go mbeadh na sceallóga, théis thart ar leathuair a chloig, ullamh thart ar an am céanna. Agus tá! Agus isteach leo san. i mbabhla beag freisin. Agus sin iad réidh! Moules frites nó diúilicíní le sceallóga. Tá súil agam go dtaitneoidh sé libh a chairde. Slán go fóill!